Sub zonal ni chairman tei joto tangphangrokno hambai yapharo. Tini wngkha rong thwnglaiwi Bijoy Utsob khlaimani din, kwplai wngmani panda. O pandani bisingtwi chwng chini joto takhuk tei bukhuk songno mo message no rwnai. Thinangni chobao chwng thansa ma tongnai, ebong Asharambarini borokrok jebabe Tipra Motha Bubagrano nailai bini lamao himwi chwng thansa khlai vote rwui record vote bai chwng kwplai wngkha. Tabuk Tripurano chwng ma phunuknai samungni bisingobo record samung chwng phainai 5 bosoro ma khainai. And jotto chini village level, zonal level, state level ni tangphangrokni chubachu nangnai. Ang norokni bagwi lorai khainai and will definitely do something miraculous in Asarambari constituency as well as in the whole of the state of Tripura. Joto rang hambai yapharo, tini kwbang kok sanani kok ya. Bubagra chini bagwi agami 1-1.5 masono belai khobor kaham twi phainai. Chwng tewaisa 1.5 theke 2 mas ni bisingo Bijoy michil tawaisa chwng khlai mana nangnai. Tipra Motha long live, Bubagra long live.